Tere, armas muinasjutu sõber! Meie tänase muinasjutu tegelaseks on imeilus kuningatütar Pookas Roosik. Ühes kauges kuningriigis elanud kord kuningas ja kuninganna. Aga kurvastuseks ei olnud neil lapsi. Aeg muudkui möödus, aga last ei tulnud. Ühel imeilusel päikselisel päeval otsustas kuninganna kümblema minna. Kui ta hakkas juba tiiki astuma, tuli talle veest vastu suur konn, kes vaatas kuningannale otsa ja ütles, armas naine, sinu soov saab täidetud. Ei möödu aastatki, kui sa saad enesele väikese tütre. Ja tõesti, ei läinud aastatki, kui kuninganna sai väikese tütre. Kuningas oli nii rõõmus, et ta otsustas korraldada suure peo. Sinna peole ei kutsutud mitte ainult sõpru, sugulasi ja häid tuttavaid, vaid sinna kutsuti ka teadjanaised, kes annaksid sündinud printsessile imelised oskused ja imelised ainid, mida ühele tõelisele printsessile vaja on. Aga selles kuningriigis oli 13 teadjanaist. Aga kuningal oli ainult 12 kuldset taldrikut. Nii pidi ta peole kutsuma ainult 12 teadjanaist. 13. pidi kutseta jääma ja kodus olema. Tulid kokku pidulised ja tõesti, lossis oli suur pidu. Lauldi, naerdi, tantsiti, söödi, joodi ja aeti isekeskis juttu. Enne peo lõppu tulid välja teadjanaised, kes hakkasid imelisi ande printsessile edasi andma. Kes soovis headust, kes ütles, et printsess on kõige ilusam, kolmas ütles, et kõik töö, mida printsess alustab, lendab ta käes. Ja printsessile sooviti kõike head, mida üldse ühele inimlapsele soovida saab. Kui 11. teadjanaine oli oma imeaini printsessile edasi andnud, astus järsku tuppa 13. teadjanaine, keda ei olnud peole kutsutud. Ta astus tuppa, ta ei vaadanud kellegile otsa ega teretanud kedagi ja ütles kurja ja selge häälega. Kui printsess saab 15-aastaseks, siis torkab ta endale kedervarrega näppu ja ta sureb. Kõik saalis olijad jäid vakka. Kuningannal hakkas mööda valgeid pisarad alla veerema. Aga siis astus kardina tagant välja 12. teadjanaine, kes ütles, armas kuningas ja kuninganna, ärge kurvastage, ma ei saa oma eelkõneleja sõnu miskiks muuta, aga ma saan neid leebemaks teha. Tõesti, printsess torkab end kedervarrega, aga ta ei sure, vaid ta jääb 100-aastasesse unne, millest äratab ta kuninga poeg. Kuningas soovis oma tütart kaitsta ja nii kuulutas ta terves kuningriigis, et kõik vogid ja kedervarred tuleb põletada. Nii ka tehti. Kuninganna ja kuningas ja nende tütar elasid õnnelikult. Aga tol päeval, kui printsess sai 15-aastaseks, oli ta üksi oma kuningalossis. Ta jooksis toas tuppa, laulis ja keerutas, kuni ta jõudis ühe trepini. Oli üks väike kitsas trepp, mida mööda ta edasi läks. Ja ta jõudis ühe väikese ukse juurde, mille ees oli roostes võti. Tütarlaps puudutas võtit ja vaevalt sai ta seda teha, kui uks lahti kargas. Ja seal toas istus üks vana naine, kes ketras vokki. Printsess küsis, et armas mennäke, mida sina siin teed ja mis tore asi sul seal niimoodi keerleb. Vaevalt oli ta seda kedervalt puudutada saanud, kui läks nii nagu teadjanaine oli öelnud, ta torkab enesele näppu. Ja tõesti ta torkaski sellega enesele näppu ja langes sügavasse unne. Sel hetkel jäid magama ka just äsja koju tulnud kuningas ja kuninganna, jäi magama terve õukond. Magama jäi ka kärbes seinal
Magama jäid hobused tallis ja õues koerad. Koldes ei praksunud enam tuli ja liha ei särisenud enam pannil. Kõik jäid magama sügavasse rahulikku unne. Aastad läksid, lossi ümber hakkasid aga kasvama tihedad kibuvitsapõõsed, mis iga aastaga ainult kõrgemaks sirgusid, kuni enam imeilusat ja kaunist lossi välja ei paistnudki. Isegi lippu lossitornis ei olnud enam näha. Ent lugu magavast okasroosikesest nii oli hakatud magavat tütarlast kutsuma levisega kõikjale. Ja nii tulid kaugelt kuningapojad, kes soovisid minna okasroosikest vaatama. Aga need kibuvitsa väägid olid üksteise vahele nii kõvasti kinni põimunud, et mitte keegi sealt läbi ei saanud, vaid kuningapojad sinna hoopis kinni jäid ja omal käel nad sealt lahti ei rabelenud ja neid ootas seal kurb lõpp. Möödusid aastad ja nii tuli jälle üks kauge maa kuningapoeg maale, kus magas okasroosike. Ja ta kuulis enese kõrval rääkivat ühte taati, kes ütles, et seal kibuitsa väetide taga on üks loss ja seal lossis magab okasroosike oma 100-aastast tund. Seeval ütles kuningapoeg, et tema soovib okasroosikest näha. Küll keelitas taat, et ära mine sealt ei ole veel keegi eluga tagasi tulnud, aga või siis uljas me teda kuulas. Aga selleks ajaks oli juba 100 aastat möödunud, mille okasroosike magama jäi. Ja nüüd, kui kuningapoeg hakkas lossi poole minema, siis ise enesest läksid need okasroosid lahti ja kuningapojal oli võimalus end vigastamata lossini minna. Lossi hoovis nägi kuningapoeg magavaid hobuseid ja magavaid koeri. Kui ta lossi sisse läks, nägi ta seal magavat kuningat ja kuningannat. Kärbes ju seinal magas. Ta nägi, kuidas koldes tuli ei praksunud ja liha ei särisenud. Ta nägi teine tüdrukut, kes pidi kohe-kohe hakkama musta kana kitkuma. Ta nägi kokka, kelle käsi haaras parasjagu kinni kokkapoisi juuksetutist. Kuningapoeg jõudis selle sama trepini, kus kunagi aastaid tagasi oli okasroosik üles läinud ja kuningapoeg läks trepist üles. Kõik oli nii vaikne, et ta kuulis siis enese südame tukseid ja oma hingetõmbeid. Kui kuningapoeg selle väikese ukse taha jõudis, kust 100 aastat tagasi okasroosike sisse oli astunud, siis leidis kuningapoeg sealt magamas ime kauni tüdruku, keda tema silmad ei olnud iialgi näinud. Ja kuningapoeg suudles okasroosikest. Vaevalt olid ta uuled okasroosikese põski puudutanud, kui tütarlaps oma silmad lahti lõi ja naeratades kuningapojale otsa vaatas. Ta ulatas graatsiliselt oma käe kuningapojale ja nii mindi koos trepist alla. Ärkasid kuningas ja kuninganna. Ärkas terve õukond. Ärkas kärbes seinal. Tallis ärkasid hobused. Koerad tõusid püsti ja laputasid saba. Tuvid lendasid katuselt põllule teri nokkima. Koldes hakkas tuli praksuma ja panni praad särisema. Ja siis peeti nii imekaunid pulmad, mida keegi kunagi varem näinud ei olnud. Ja okasroosike ja kuningapoeg elasid aastaid elu lõpuni õnnelikult koos. Aitäh ja ilusat raamatu ja roosipäeva!